Central Commission member kandi ni Director wa Mobilization n'omukago ogu ndikumanya n'ogwaitu na nrm. Ogundi n'ogwaitu aba members ba PLU. So mwikirize twena hati tutandike orugyendo turi kumwe hatakaija abantu bakatandika kubabiiha. Kukwata eitaka okarita omu maizi nari okarita omu maze. Reero omuntu abaire nagambira aha radio aizire ngu is a member of PLU, ngu is a member of PASAID, ngu and is a member of NRM. I want to assure you abari aha mwena ngu mbagambire, NRM and PLU tukakora ekirikwetwa ngu nituko pamoja. Kwonka tihariho eizooba na rimwe PLU obu turakozire omukago na ki? Na neeha mugigambe why? Na PASAID. Kugumisiriza ebya PLU turabibaasa ahabw'okuba ideology eriho n'okugira ngu twine kusacrificinga tukareeba ngu twakora eihanga ryaitu eririkugyenda omu maisho. Abazigu ab'okurwanisa PLU Chairperson General Muhoozi Kainerugaba ku araagire owamurwanisa omu media ngu mwenyweze. Ahabwa TV West ni Ssenyomo Gideon ah'omuri Mbarara.